Pamiarsa, akéhan krama Bali maagama Hindu. Ri sajeroning pamargin yadnya majanten muatang sarana upakara, silih tunggilnyané nyuh daksina. Punika mawinan usaha nglestariang taru inucap patut katincapang, napi malih taru kelapa gencah mabuah nget. Kepala BPTP Bali Madé Rayasa maosang, sayan akéhnyané kawéntenan krama ring Bali, janten masai ring panincapan pabuat upakara. Sakadi kauningin, taru kelapa kadadosang komoditas sané dahat kabuatang krama Bali. Katarkayang sawatara 700.000 nyuh daksina miwah langkungan 300.000 nyuh bungkak sané kabuatang. Nanging sané dahat kapariselselang inggih punika kawéntenan taru kelapa ring Bali sayan kirang. Sané ngawinang Bali setata ngrauhin langkungan ayuta nyuh saking dura Bali nyabran warsa. Punika mawinan nandurin bibit kelapa genjah katureksain becik pisan kalimbakang ring Bali. Kita di Bali, seperti diketahui, sudah mulai dari tahun 2019 mendatangkan kelapa genjah untuk daksina dan lain-lain dari luar Bali hampir sebanyak 1 juta butir kelapa. Dengan asumsi satu pohon kelapa genjah itu menghasilkan 150 butir kelapa setahun, dengan dikalikan dengan 10.000, jadi hampir bisa dikatakan 1,5 butir kelapa akan bisa diproduksi setahun. Ring masan pandemi sakadi mangkin, napi malih ring kawéntenan varian Omikron saking dura negara, sajeroning nambahakin panglalahnyané, krama kaaptiang setata negepin protokol kesehatan, prokes 6M, pola hidup sehat bebas covid-19, inggih punika nganggé masker, nyaga jarak, ngwangsuh tangan, ngirangin malelungan, nincapang imun saha anut ring samian pawarah antuk nambahakin covid-19. Indrawan, Bali TV.